Ники Кескильбит, Оголорбут, Эдрит Четтартустаргар, Бульбарга Каттават. Йохан Сыл Устата, мен бубывар кампания тыгар, бириды Котюппека Каллим Диан Саныгвин. Онын хас бирди бубывар датчы. Бетин, бу олоққа позициятын, онына дойдыхен колахан беректа. Мен де бұлары көтетелік бұн бар, дегер оны аңсас бұн тұлық бұттан күтті хайдарды. Дойдым сайдыйтын тұхығар дейін өйде бүлінен күтті бұн. Тұрбұт кандидаттырдан сөптек кандидатураны өйәмін, ол кені дойдытын тұхығар сүліқтен бұрдың бәрінен үлелияға дейін әрінен тұрамын. Бұбарға күтті бұн. Эфирге сахалы сонунары көрәуат студияға Любой Васильев өлелебін. Өте күнінен. Россия рах участактаргар бар гражданнарға таз дойдуға туристарға бол жоқынені қоластағын салғанар. Телевидение башнята бүгінгеттен ара сотынан күлмірдіға. Джокускайға бұ бәле түгені бұға эфирге көрдер өқтерен. Таттаға ветеринарное управление өте саналаны хамсаныдығар тағысыда. Россия үрдінен болжақынене коластағын салғанар, күн бүгін сүйіз тұңынчаттан тақса кейі бұбардаты. Онтан республикатағы кейін бұбардыр қамығы ехетінерерінен сақа сәрігер сүйірбек кей тұңынчаттан тақса кейірдік оластыр. Бүгін күн тұрғынан республикаға болжақынене 9 аңар тұңынча кейін амно бұбардаты. Төмек қолын тұтар 10 ақсыз күнігер тақсар. Социальная сеть мне Вьетнам не чан коротыгар эми бывардыр участок телевидин көрдөрөр хартыс катарганна. Эрде телевидин курдук Россиятас өттүгөрүгүз Джонсыннинар короттаргар бывары тылдыган хартыскага көстөрүнөн дойду президентигер турбут кандидаттарга кооласты сүрбетчи кейкелбет кинилер орталыргар сака сенин локтого бар. Сарсын Вьетнам атын короттаргар эми Россия локтоктора туристтар бывардыктара. Онтан улустарга бар бывардыр хамгыяларга халбыт кемине белемне нюлете салганар, чурапчылуғыгар бұравы кетир контроллур органнар. Участактарга соконуу тутуғыга сурдақтары берден. Арман Дмитриев салгыр. Уаттен хелетте хелинэнгар бир бэдэн улуғыгар чурапчыга күн бүгін хүрбеттен тақсы тыхынча кехе олық сүйенлорор. Оны тахынан ара сүйрак кыхалара бар болан үстіжуанлар эмее үгістер. Ол күрді күн бүгінгі тұрғынан 15 тыхынча 35 бұйбардыр састақ кехе бары чол кайданна. Бұйбар күн улу сүрдінен хүрбет ос бұйбардыр участақ арылан белдеға. Окудотан заявление хүрюға учрапчыға тыхынча төсіз бәтет заявление хүрбеттара. Оны тахынан атын улушка бар дембудемия. Урибуттара билеген булааныттын бүгүн 13 жыл аттан эспес заявленген хурга жаллар. Оны бәхәңге түмүгүнөн 12 кеге хурда. Бүгүн хамытын улуу соконарга чылыр уонна кутта суук болуутун качыры кетин дөхеттере кырагаты кетилер. Ол курдук сорок бүбарды участоктарга арас кабаана кехилер баалдыра билдибит. Бахары утарнадзор органнар уонна полиция кыттыла хытылдыбыт бербергелеп түмүктөрүнөн он участокка бахары уонна терроризмы утары өттүнөн кехилер болуунулар сөптөк мэри ылылан ол кехилер бүгүн күнгө сүрүнө туурата. Улус прокуратурада кулун тутар 16 күнүттөн 19 күнүгөр дири туспографигынан үлөлир толору күн дежурство терелли бите. Онан тух багар итактак бу күндерге келекатин септен билдиребит. Олуктан хилене эдер да састак дөттө дойду 2 жылгатын баһарар буйбарга көктөк кыттыныларга белемин этинер. Это буйбардыр нада болулады, ыты кесип болулады. Оно ола бу никитин олуктар топсарын тохугар. Буйбардар хежепте. Буйбардыр олак путвар жаак путга барса нада лак болулады. Тонунун тыны хартак бетти. Бұқырды күлін тұтар 10 ағыз күнгер болар бұғарылағы бұйбарға, соқуынан онына конституцияннан бігергенмет бұрапытын бұқавары туғанан түс қоласпытын берер барыбыт өтігі еғе. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Сақытыл бейдінеті, Чурапчы. Келер 2 сылы хинан дойдурдунан 700 сүрбе 9 жағыла саат тұтуллара бұланынары. Туханнақ сұрғы олықы келерге тердің 9 миллиард сумалақ федеральный юбилейіне тұрықтыра. Мұның қасақа сіргер жағыла сааттыры тұтуғы тәрейеге 1 миллиард 171 миллионы көрділер. Онын бұйыл онына әхейл республика үрдінен тұхынча 100 жағыла местет арылыға. Әбінет тәқабілігін республикаға 2 дәріттен үстергер дері састақ сүрбекке тұхынча қырачан электронны очыраққа тұрар.
Этинге икки категория рахсаллар, икки иттен бир сагырдлы младенческая группа ден, онна бир сагыттен үс сагырдлы группа раннего пребывания ден болыр. Онна бихе биддерден үстередлы астаху холыргар яры жабыт. Туту өттінен көрдоқына жағыла группалар, қаяндағыны басты кетәске бар болуқтақтыр. Олген икки тәстәк объекттер көн тұтылар көқтыра хоқ болыр. Онна площадынан ары көрәті құлақан болыр группа ойы. Бүгінгі күскәйгі кейхе 9:15 минутаға телевышка арас әңіне ақуытын қолбуықтыра. Белі түгене беге қана албытығар бұға фирге көрдер өқтарен, түгінші 9:12 сыллақ қату тұллы бұд. Андой дүгі соғытық ербет тұңғы тұрар башыне 204-1 метрі үрдіктеғ. Мантан салғы бейек арас әңіне ақуытынан кергетелілен жүкускай бір керебелі местетінен болуға. Абаруда баняны таңыға лоқтақ альпинистері Серге Санкт-Петербургтан специалистер кәлін көмілістілер 9 градуска тие тұмныны тұлыяр 200 тақса прожекторы тұрордылар. Үлі 10 миллион соққобай көтенгінесті. Мен қалыс ұлығын тейліген елегер олырыр Наталия Данилова жек әргеннен қағайыстыва тәрінен бұйылғы қыстыққа сүйістен тақса төбесі үйіні туаратты. Сайының жонтон үйт тұтан арыын орын тағарар. Ұлыған қағайыстыва күнне ағытөбіге онын сетейте кәлер сюжетка. Наталия Данилова күн ақсын сүйгілерін көрер істер сұрата сылбата барта илі үліті. Кергені олы көмілігін бұқұрды құлған қағайыспаны тұталылар. Екі түнші бе сылақтан ағияқ сүйгіттен сағылан білген кенген сүйстен тақса төбі сүйгіні құрысса қаза етерлер. Оттур сердері кірі болан сылын ақсын оты тұлғарғы көхелілер. Бұйылы бі онтан тақса тонна оты тұлған қыстығы тәңі туаратылар. Маны тағынан ветеринарның өңіні тұғанарға лұқан қағайысты басығына тұғар тәптерер. Үлғы кете қанылалар, мен оны ұтар баппын. Ол мені бейін әк тұттырар кей аналистары үшуе боларадар бүлі қайы бұлағам де. Үксін бәем қайы хатығым. Әмкей хатығымын істерегін ғаридағына ерегдерім. Әмдерің инсаны тұрақан бағам олан барам қораттан бәем атығылағамын. Неғынан сұраны тұрақан бағайым. Құлын тұтаруан күнігір тұмыл нәхелегер болан аспет республика Илдархана Егор Борисов күттілақ тұйқа айсыватын мұнағар Наталия Данилова ветеринарнай өңіғы сүрін қалғаларын тұрор сұбыта. Тұта тейлігі нәхелегер Саха республикатын ветеринария департаментын салая атчыты Лариса Макарова тақсан Наталия Ивановны қайсыватын көрді қалғаларын әйтті. Етен нәхелегеріңіға ветеринарнай өңі төлі бірдерін кәмейін өйдөтіу бұғар үлетін ұтта. Государство поддержката ветеринария түгер субсидия көрімінен берер. Онына үкі тұғынчы кәрейді бүйтті бұға. Тіксер. Оны ол көрмінәрі тұсыстығанна қырылар ұтары, бұғылары, сәрәттер, чиншілер үйлері бейі басқа ғоры бұд. Еді государственный поддержка. Нөңе. Нәхелекі бұлырын ақсыннегі ететей сетімек ерін күн бүгін 10 ғыл қолбамыд. Бұлан бұғытынан әбей олар ордейлері етейге қолбурға үлі барар. Гүлнар Алықманов, Вячеслав Санников, Сақа телевидениеде мені қаңыз. Оғылар құды өңнік едетін күтті білістілер. Жүкускайғы дұрубияларынан қатшақтағы оғылары аңдайдығы білілі ақ Монголия құды өңнігі найман чулуын бе сатавылғыр ұйды. Мастер сүрінен акварелінен ұрғыйдыр, оның құды өңнік кейі барыта тұттар судырғы қырас қатыттан искусства бастың айымнетін ұрғыйдан тағарар қықтағын көрдерді. Тірегіні инклюзивіне үйрақтайын декадатынан қарысқалы ғамал пуында онына Монголия саха түмсі ұттылар. Татта ветеринарное управление та үтүй саналаны хамсаһынын сагалата. Дайдурдунан билерлеби үтүй жолурунна волонтер сылынан үлеттер биргөлөлөр коллегаларгар бес оголок соготок ияга көмөлөстүлөр. Бес оголок аңардас ие Светлана Попова отун махан булунарыгар же тас үрөтүгөр ырыр катара билдер. Маны катерилдетин жана кинияка күз көмө болан субботунук катагастылар. Бир УАЗ масыгына оттук маха келдеттерен бир часыгер кайытан саханнан бүтөрдүлөр. Бұл дайдуыр дүнен бұл волонтер сыла білдерілі бітінен. Бұл Биргөлелер үліп бітігер, ветеринарны управление үліп бітігер. Светлана Владимировнаға көмілігі кәлін тұрауыт бәйбіт бағы бітінен. Сасқы салғынынан доғуя тұғынан әті сиіні тарғатан бары да сүргелері көтөгілінне. Светлана жонын үтіе санатығар мақтала ұлақан. Маспытын бігі үксін атылығар әті бүт, онына бәйбіт қайтар әті бүт. Мен ебінен бейбіт, қайдан бейбіт барды. Құрығын мас қайдар әтші бұд ұттың әлбәк мұсқа. Ата құрығын бейбіт тұрғы. Мақталым наға лұқан, мұңғыра құқ. Әлбәк баған мас келбіт әді. Бүйір барды ой толыр әді. Оны бардың түрген байды қайдан, олаттар қайдан, сағаннан, күргіттар сағаннан, ең бары көмелен дәрді бі Улуус ветеринарное управлениетин үлеһеттери эрдем анды көмөнү ветеринар үлеһеттеригер оңорор буллактарына быйылгы үтүө саналаны онна волонтер сылынан былааны элбетерге турумуттар.
Парасковия Татаринова, Никентий Винокуров, Саха телевидение Те Татта. Сахатранс нефтегаз берегигер 2 сылын оғыларғы ұтылар тұсту турнира республикаға бұкарюңе қықтақ онна сайдар қықтақ ұтчат барын вегергетті. Бұйылғы түйілгеға сүйіс алты он бөғыс мұхынна. Александр Федоза базынан спорт комплекс алатығыр турнир ғылдытын үйгенігер Сахар республикетін үтілі тренері Егор Иванович Яковлеп айымнила ғылатын 30 сылынан үйрілі бұйыға майгыға білетәйін болды. Егор Яковлев тосту үгіз мақсадырын Россия чемпионерін нұрутты рекордыларына турнирді көйлақтырын үгіз білілі бұғыстыры түйірін күрібі өлігіттен білімді әуіт өліғі тренер бұғытынан білі. Әлбәқ кәткей өреппіт оғылырым көрендер бұл көректейіне көрендер бұл әдір бұғыстыр қаттықтағымға кәлбіттерін бәйлерін оға асырын санаған бұл маңды көректейтін оғы сайдарын келер чөпчі білерлер. Бәдір ол бұл маңдық күректелері аспыт боланлар әттерінен, хинерінен, бартынолық түсілдан білен бұл маңдық күректерден үйінен айдан тақылыптарын өйдіңілер. Чуғастағы әтті лұқсарттан, оны тағынан ұрақ қоту томпаттан алы яқаттан тие кәлін, тұстуынан жарықтанар күрі оның орта хасау олықтар 2 күн ұстата бұл күнне ақаким ұндық бәлемне ағын тұрғы тұстылар. Постоянна улахан тұстуктары пермергіна кепсиреті жарықынненен аралары. Қайткендер қандақ жарықтан алыры, қайда яған төрелері, анны бе, оны дүктен мет күйіске жарықтанар әдебет. Ағаларын, әйелерін, тұйақтарын қатыр ашылар балылар, күрі хасақ тұстуқтарға ұрас құтуғы әлбәқ болды. Көйір, көйір құрдық көйдің ал. Кім құрдық тұстуқ бұл оқым ағараны? Әхәм құрдық. Әхәм кімі, кім және? Әхәм неустроев. Республика тұсту Хайдар Кәскелі Лохан, Бағалай Пасиэльскай, Саха телевидениеті, Чурапчы, Дякускай. Мұчастағы сақалы соның мөдетеннек сетегілі ақ күні бағаравын, ғаныңыз кефетдерге көрсек қадері. Саха үтчата, саха олағын тұскута. Саха үтчата, наруат кәскелі. Саха үтчата, сирия инникіте. Саха үтчата, олох бұд кәскелі. Саха үтчата, дойду таптала. Саха үтчата, сомоғы күйе. Дойду бұд сайда чечерерін тұғығар. Енеке олох бұд сайдарын тұғығар. Сана күйе, күйі күната. Түмсі күйе, сетей дәрді. Сахабыт селін сайда мүтчада. Туара туру бакка, бары бирге. Бир сананын салай таран. Дойду бут президентін алы қайын.